Lítil tenging er á milli þeirra sem greindust með koronaveiru smit í gær. Einungis einn var í sóttkví af þeim 13 sem greindust. Sóttvarnalæknir segir enn ekki tímabært að herða takmarkanir. Dæmi um að fólk hafi látið sig hverfa til að forðast brottvísun frá Íslandi og sumir hafa enn ekki fundist. Formleg leit ekki hafin að egypsku fjölskyldunni sem fór í felur áður en vísa átti henni úr landi í morgun. Evrópusambandið ætlar að kynna nýtt kerfi við móttöku flóttafólks og afnema Dyflinnarreglugerðina. Forseti framkvæmdastjórnar ESB tilkynnti þetta í stefnuræðu sinni í dag. Óvissa ríkir þátttöku stærstu lífeyrissjóða landsins í hlutafjárútboði Icelandair sem hófst í morgun. Forstjóri félagsins segir að erfitt verða að ná markmiðum útboðsins án þátttöku sjóðanna. Baráttan gegn Kárahnjúkavirkjun það sem afmælisbarn dagsins Ómar Ragnarsson stoltastur af. Hann fagnar í dag 80 árum á degi íslenskrar náttúru. Gott kvöld. 13 greindust með COVID-19 í gær en svo mörg smit hafa ekki greinst hér í 1.5 mánuð. Lítil tengsl á milli fólksins. Ráðist verður í umfangsmiklar skimanir til að kortleggja útbreiðsluna. Öll smitin á höfuðborgarsvæðinu og tugir þurfa að fara í sóttkví. Einn var lagður inn á sjúkrahús í gær, þó ekki með mjög alvarleg veikindi. Það sem að kannski vekur meiri áhyggjur það það að hversu fáir voru í sóttkví raun og veru við greiningu, það var bara einungis einn. Og líka það að hversu svona lítil tengsl á milli margra sem voru að greinast, sem segir það að veiran kunni að vera útbreytari heldur en við heldum. Þetta náttúrulega svolítið óþægilegt að það eru svona margir sem ekki í sóttkví. Og svo líka þetta að við erum með ansi marga í þessum hóp sem að geta ekki almennilega gert grein fyrir hverju hafa hugsanlega smitast. Þannig að þetta svona vekur ákveðnar áhyggjur. Tveir starfsmenn Háskóla Íslands voru á meðal þeirra sem greindust. Smit greindist einnig hjá starfsnema hjá Íslenskri erfðagreiningu og hjá tveimur starfsmönnum tveggja íbúðakjarna fyrir fatlað fólk í Breiðholti og Grafarvogi. Sóttvarnalæknir segir ekki tímabært að herða takmarkanir en reynt verður að kortleggja útbreiðsluna með sýnatöku. Ekki sé hægt að fullyrða að fjölgunin sé bein afleiðing vægari sóttvarnaraðgerða. Þó áhugavert að bera saman tímalínur í bylgjunum tveimur í samhengi við fjölda smita. Þar má sjá dæmi fjölgun daglegra smita fljótlega eftir að slakað hefur verið á takmörkunum í samfélaginu. Að meðaltali hafa 3 smit greinst daglega síðustu 2 vikur. Slakað var á takmörkunum 7. september þegar einsmetrareglan tók gildi og í gær, rúmri viku síðar, greindust 13 smit. Svipaða sögu var að segja í sumar í fyrri bylgju faraldursins. Engin smit greindust fyrir tilslakanir 13. júli þegar heimkomu smitgát var sett á. Svo rúmri viku síðar greindust fyrstu 2 smitin í langan tíma og faraldurinn tók við sér á ný. Auðvitað eru það þannig að þegar það slakað á að þá aukast líkurnar á því að veiran geti breiðst út. Og það maður getur alveg álegt sem svo að það hefði gerst, það gerist líka í sumar þegar við slökuðum á. En vel að merkja að við getum ekki verið með þess að ströngu að það gerir mjög lengi, það mjög erfitt fyrir alla, þannig að við erum að reyna að þræða þennan milliveg. Þannig að við erum ekki að slaka á of fljótt í takmörkunum? Ég held ekki en ég held að sé ekki ástæða núna til þess að fara eitthvað að herða aftur, við þurfum að sjá til. Aðstoðar yfirlögregluþjónn segir að mál egypsku fjölskyldunnar sem fór í felur til að forðast brottvísun í morgun ekki einsdæmi. Skipulögð leit að fjölskyldinu enn ekki hafin en stoðdeild ríkislögreglustjóra ber að klára verkbeiðni útlendingastofnunar sem að fylgja fólkinu úr landi. Fjölskyldan kom til Íslands fyrir rúmum 2 árum og sótti alþjóðlega vernd. Útlendingastofnun hafnaði umsókninni í júlí í fyrra sem var staðfest af kærunefnd útlendingamála. Til stóð að vísa þeim úr landi í morgun en þau höfðu farið í felur þegar stoðdeild ríkislögreglustjóra ætlaði að fylgja þeim út á flugvöll og ekki vitað hvar þau eru niður komin. Ekki þótti ástæða til að hafa sérstaka gæslu yfir fjölskyldunni eftir að það lá fyrir að henni yrði vísað úr landi. Staðan nú bara þannig að þessi framkvæmd sem var í gær og í nótt, hún hefnaðist ekki. Þannig að við erum bara að byrja á að skipuleggja næstu framkvæmd og erum bara að teikna upp hvernig landið liggur núna. Í hverju felst svo framkvæmd? Já, það er náttúrulega þannig að þessi framkvæmd eða verkbeiðni frá útlendingastofnun liggur ennþá á borðinu stóðdeild
okkur ber að klára hana. Við erum ekki í einhverjum leitarflokkum borgina hús úr húsi. Það er ekkert svoleiðis hjá okkur. En hafið þið eitthvað grunnsendur hvar þau eru niður komin? Við bara erum að skoða þetta allt saman. Guðbrandur segir að í gegnum tíðina hafi það gerst að fólk sem vísa eigi úr landi fari í felur. Er einhverjir ennþá í felum sem að hafa ekki fundist? Við erum með fólk eftirlýst innan lögreglukerfisins sem hafa komið sér undan framkvæmd. Hvort að það sé á landinu ennþá er náttúrulega alls óvíst. Eru mörg slík dæmi? Ég bara hef ekki þá tölum svo er. Ekki er hafin formleg leit að egypsku fjölskyldunni. Magnús Nordal, lögmaður fjölskyldunar, sagði í fréttum í dag að ríkislögreglustjóri hefði haft 6 vikur til að flytja fólkið úr landi á gildum skilríkjum. En í yfirlýsingu frá stoðdeildinni sem barst síðdegis segir að útlendingastofnun hafði beðið flutning fólksins 2 vikum fyrir þann tíma. En það hafði ekki dugað til að skipuleggja flutninginn. 2 endurupptöku beiðnir vegna fjölskyldunar eru á borði kærunefndar útlendingamála. Dyflinnarreglugerðin verður afnumin og við tekur nýtt kerfi í málefnum flóttafólk sem leitar til Evrópu. Þetta sagði forseti framkvæmdastjórnar ESB í stefnuræðu sinni í dag. Hún skaut föstum skotum að bresku ríkisstjórninni sem hún sagði ekki geta breytt einhliða útgöngusamningi sem bæði var samþykktur í Brussel og á breska þinginu. And that is not just me saying it. I remind you of the words of Margaret Thatcher. I quote, Britain does not break treaties. It would be bad for Britain, bad for relations with the rest of the world, and bad for any future treaty on trade. End of quote. This was true then, and this is true today. Von der Leyen fór yfir víðan völl í þessari fyrstu stefnuræðu sinni í embætti. Hún sagði að lengra verði gengið í loftslagsmálum en áður hefði verið ákveðið og var harðorð gagnvart svokölluðum hinseginlausum svæðum í Póllandi sem 1/3 sveitarfélaga þar segist vera. I want to be crystal clear. LGBTQI free zones are humanity free zones and they have no place in our union. Þá boðaði hún breytingar í málefnum fólks á flótta. I can announce that we will abolish the Dublin regulation and we will replace it with the new European migration governance system. Reglugerðin hefur lengi verið umdeild en samkvæmt henni geta ríki vísað fólki sem sækir alþjóðlega vernd úr landi hafi það þegar sótt vernd í öðru ríki innan Schengen-svæðisins. Slíkar breytingar þarfnast þó samþykkis allra aðildarríkja sem eru síður en svo einhuga þessi mál. Ólöf, Bretar gengu formlega út úr ESB í lok janúar. Hver er staðan núna í þessu ferli? Já, 31. janúar hættu Bretar að vera svona formlega aðildarríki Evrópusambandsins og þessum er ekki fulltrúa innan stofnana sambandsins ennþá. En nú í gangi svo kallað aðlöguna tímabil. Og því líkur 31. desember og það orðið frekar stutt í þá dagsetningu og það sem þarf að gerast fyrir þann tíma að Bretar og Evrópusambandið þurfa að komast að samningum framtíða viðskipti. Og það gengur ekkit sérstaklega vel. Bretar ætla ekki að vera áfram hluti af tollabandalaginu né innri markaði ESB og eftir sem áður helsti hnúturinn landamæri Írlands og Norður-Írlands. En málið held auðvitað bara gríðarlega flókið og fæstir sem að trúðu því að þessir 11 mánuðir sem að aðlögunum tímabilið að þeir myndu duga. En hvað gerist ef ekki næsta semja þetta fyrir lokárs? Já, þá þurfum að breyta til dæmis að greiða tolla af útflutningi til ESB-ríkja. Viðskipti á milli breyta og aðildarríki ESB bara taka á sig algjörlega nýja mynd og frjálsför fólks, hún heyrir líka sögunni til. En það svona frekar óljós hvað gerist nákvæmlega eftir aðlögunum tímabilið. Og óanæðin innan íhaldsflokksins, hún fer enn vaxandi vegna lagafrumvarpsins umdeilda sem forsætisráðherra lagði fram. Já, hann eiginlega í alls konar vandræðum út af þessu frumvarpi og það kveður á að Bretar geti einhliða breytt ákvæðum útgöngusamningsins og við heyrum það að hann fóttir lægin, hún ekki alls kostar ánægð með það en allir núlifandi forsætisráðherrar Bretlands, fyrrum forsætisráðherrar þar sé hafa fordæmt þetta
lögfræðingar segja þetta brjóti báa við alþjóðalög og háttsettir lögfræðingar og svona lögspekingar innan flokksins hafa hætt og sagt að sér embætti út af þessu. En það er líka fleira að plaga forsætisráðherrann. COVID-19 faraldurinn hefur verið á hraðri uppleið og nú er orðið erfitt fyrir fólk að komast í sýnatöku. This winter we are staring down the barrel of a second wave. We've no plan for the looming crisis. People can't say goodbye to their loved ones. Grandparents can't see their grandchildren and frontline staff can't get the tests that they need. And what was the top priority for the COVID war cabinet this weekend? Restoring grouse shooting. We are getting on with delivering for the British public. We're not only ramping up, massively ramping up, and she, Mrs. Speaker, she hasn't contested any of my statistics today about the extent to which this country is now testing more than any other European country. She hasn't disputed the massive acceleration in our programme. We are getting on. I'll answer the substance of her question. Thank you very much. We're getting on with delivering on the priorities of the British people. Þessi óvissa vegna Brexit, nær hún hingað til Íslands? Já, það er alveg ljóst. Við erum viðskipti við Bretland eftir að taka verulegum breytingum og það hefur til dæmis mikil áhrif á fyrirtæki sem hafa nýtt sér Bretland sem fyrsta stopp á innri markaði ESB. En samningaviðræður framtíðarsamband Íslands og Bretlands hófust formlega í sumar en í gær og í dag var Guðlaugur Þórðarson, utanríkisráðherra, í Lundúnum og hitti þar meðal annars ráðherra utanríkisviðskipta og formann utanríkismálanefndar og við spurðum Guðlaug Þór svona, hvernig þessum viðræðum miðar. En það gerist ekki það sjálfu sér. Við munum ekki fá neitt í hendurnar á þess að hafa fyrir því og þess vegna var ég að funda í Lundum til að íta eftir okkar málum og við höfum náð því að núna er til dæmis loftferðarsamningurinn tilbúin og býður bara undirritunar en það er ýmislegt sem er ólokið og tíminn er ekki mjög langur. Ertu bjartsýn á að samningar náist fyrir lokás? Ég nálgast þetta þannig frá og hef gert það frá fyrsta degi að þetta er forgangsmál og við leggjum allt okkar í þetta. Það hefur verið svo sem ekki fengið neitt annað heldur en jákvæð viðbrögð og það verið einstaklega góð samskipti við bresk stjórnvöld en þangað til að málin eru komin í hús að það fagna ég ekki. Og þá aðurum fórstjóri Æslandeir vonast til að viðsnúningur verði í rekstri félagsins mitt næsta ár. Hlutafjárútboð hófst í morgun en óvissa ríkir þátttöku stærstu lífeyrissjóða landsins. Æslandeir boðaði til kynningarfundar fyrir fjárfesta í morgun þar sem farið var yfir stöðu félagsins og væntingar. Stefnt er að því að safna alltaf 23 milljörðum króna í útboðinu sem lýkur klukkan 4 á morgun. Æslandeir hefur þegar samið við Íslandsbanka og Landsbanka kaup á hlutabréfum fyrir 6 milljörða sem eru háð þeim skilyrðum að félagið ná að safna 14 milljörðum í útboðinu. Verðmæti hlutabréfi fyrirtækinu hefur rýrnað 84% það sem af er þessu ári og mikil óvissa ríkir almennt á flugmarkaði út af COVID-19 faraldrinum. Æslandeir gerir ráð fyrir því að ná viðspyrnu mitt næsta ár. Við erum að gera ráð fyrir því að heimurinn sé búin að ná ákveðnu tökum á heimsfaraldrinum til að líða fyrir næsta ár, en við erum samt ekki að gera ráð fyrir því nema að fljúga svona tæpla helmingin að því sem við flugum 2015 á næsta ári. Ef þetta gengur hægar fyrir sig, þá miða við þetta uppleik okkar og að hluta fyrir útboði gangi upp, þá erum við með lausa fé til að komast inn á árið 2022, þannig að við erum búin að búa til mjög mikið svigrúm. Fjórir stærstu lífeyrissjóður landsins eigum þriðjung allra hlutabréfa í fyrirtækinu. Þetta eru lífeyrissjóður verslunumanna, Gildi, Birta og LSR. Ekki liggur fyrir hvort þessi sjóðir taka þátt í útboðinu. Bogi segir að það verði erfitt að ná markmiðum útboðsins án þáttöku þessara sjóða. Umhverfið okkar hér á Íslandi, hvað var þar að fjárfesta, er þannig að lífeyrissjóðunir eru líkil aðilar á þessu markaði og öll stór hlutafjárútboð sem að eiga sér stað á Íslandi að þau ganga yfirleitt ekki upp nema að lífeyrissjóðunir taki virkan þátt í þeim og það á nákvæmlega sama við okkar útboð núna þannig að það mikilvægt að lífeyrissjóðunir taki þátt í þessu útboði. Við Íslendingar höfum svona falið lífeyrissjóðunum að fara með okkar sparnað og þeir eru langstærsti aðilinn á markaðinu þannig að það mikilvægt að þeir taki þátt. Já, og Höskuldur Kári Skram, fréttamaður, er í húsakinnum ASI. Höskuldur, þú rættir hérna við forstjóra Æslandeir í morgun. En hvernig á málin svo þróast í dag?
Já, það sem við vitum að stjórnir lífeyrissjóðana hafa verið að funda í dag þessa þáttöku í útboðinu og ég veit að stjórn Gildis ætlar að funda í fyrramálið. Það sem hefur haft áhrif á þessa óvissu er óanægja innan verkalýðshreyfingarinnar með framkomu Icelandair í garð flugfreyja þegar kjaradeila þeirra stóð sem hæst í sumar og tilstóð að vísa því máli til félagsdóms. Það hafa verið einhverja viðræður í gangi, sáttaviðræður milli ASI og Icelandair og það var haldinn fundur hér í miðstjórn ASI í morgun þar sem þetta mál kom til umræðu og það var víst hita fundur og þú varst þar annar varaforseti ASI og formaður Eflingar. Já, það er kannski samt ekki rétt að þetta hafa verið hita fundur vegna þess að niðurstaðan var svo að forseti Alþýðusambandsins fékk bara afdráttarlausan stuðning miðstjórnar í að fara í að ganga frá sameiginlegri yfirlýsingu með Icelandair. Ég greiddi atkvæði gegn þessu, ég lít ekki svo á að það sé hægt að koma að morgni þess dags er hlutafjár útboðið á að fara fram og fá einhvers konar synda aflausn hjá Alþýðusambandinu. Ef að menn raunverulega viðurkenna það að hafa gerst brotlegir við lög á vinnumarkaði, þá eiga þeir einfaldlega bara að segja af sér, þá á bara forstjóri Icelandair og líka framkvæmdastjóri Samtaka atvinnulífsins að segja af sér og signalera með því að þeir skilji alvarleika málsins. Örstutt, þú leggst gegn því að lífeyrissjóðirnir taki þátt í þessu hlutafjár útboði, hvers vegna? Ég leggst gegn því vegna þess að það er náttúrulega frálegt að halda að það sé hægt að nota lífeyri verka og láglaunafólks í björgunar aðgerð. Nú hefur það komið fram að það er neikvætt sjóðstreymi úr félaginu upp á 50-20 miljónir bandaríkja dollara á mánuði. Það hefur jafnframt komið fram síðast í morgun í fréttaflutningi hjá Fréttablaðinu að fjársterkir einstaklingar, fjárfestinga, félög ætla ekki að taka þátt í þessu hvers vegna þess að þeir sem að þekkja leikreglur kapitalismans meira og betra en nokkrir aðrir vita að þetta er ekki góður fjárfestingakostur og þess vegna segi ég og til að félaga mín séu sammála að það er fráleitt að það eigi að nota lífeyri minn og lífeyri félaga mína til þess að deila þetta fyrirtæki út. Það bara gengur ekki. Takk fyrir og við látum þessu lokið. Sömuleiðis takk fyrir þetta. Og við snúum okkur að öðru því Arnhildur Hálfdanardóttir, fréttakona á RÚF, fékk í dag fjölmiðlaverðlaun umhverfis og auðlindaráðuneytisins fyrir þáttaröðina Loftslagsterapían sem var á dagskrá Rásar 1 síðastliðinn vetur. Verðlaunin voru veitt í tilefni af því að í dag er dagur íslenskrar náttúru. Þá fékk Kári Kristjánsson, landvörður og starfsmaður Vatnajökuls þjóðgarðs, náttúruverndarviðurkenningu Sigríðar í Brattholti. Í umsögn ráðherra segir að Kári hafi verið baráttumaður í stórum náttúruverndarmálum sem smáum og sé lægin við að smita aðra virðingu fyrir landinu með orðum sínum og gjörðum. Það er ómetanlegt að fá svona viðurkenningu. Hann finnst hún reyndar alltof mikil fyrir það að vinna sín störf en það þarf auðvitað að vinna þau kostjafni samvöku semmi sem ég hef reynt. Ef þú mættir velja eitt atriði í náttúruvernd sem sé svona það mikilvægasta, hvað myndirðu velja? Það er fræðsla og aukin þekking sem sagt almennings á náttúrunni sem að þýðir meiri virðing fyrir náttúrunni og betri umgengni þar með. Og meira þessu tengt því Ómar Ragnarsson, þúsund þjálasmiður, segist aldrei hafa haft meira að gera en nú þegar hann er hættur að vinna. Ómar sem fagnar áttræðisafmæli sínu í dag á degi íslenskrar náttúru segist stoltastur að baráttu sinni fyrir náttúruvernd. Ómar þarf vart að kynna en hann hefur komið ótrúlega víða við á löngum ferli. Hvað hét stjórnmálamaðurinn sem fór út með flugdrekann sinn í þrumu veðri? Æðislega þrumu ofsalega brenndar ástakveðjur eru hér með öllum sendar. Til hamingju með daginn Ómar, hvernig líður þér? Á þessum aldri þá segir maður, mér líður eins vel að því geta ætlast til. Og það er alveg nógu brúklegt til þess að ég er að upp fyrir axlir að bjarga bókum sem ég byrjar að skrifa, kvikmyndir sem ég byrjar að taka og lögum og ljóðum áður en að ég sný tánum upp. Það er allt brjálað að gera, sko, aldrei verið meira að gera heldur en eftir ég hætt að vinna. Þessi staður hér fyrir ofan Urriðafoss er táknum þá ógnar krafta sem hér hafa verið að verki. Ekkert, hvað er þið búin að vera lengi á fjallinu? Síðan og sunnudag. Nú eru þrjár vikur liðnar frá jarðskjálftanum mikla á Kópaskeri. Það eru grímsjötni hérna fyrir neðan sem vekja athygli núna. Hvað eru það mörg hús sem hér er verið að,
að grafa upp. Svona þegar þú horfir tilbaka yfir ferilinn, af hverju ertu stoltastur? Nú stór spurt. En það stærsta sem ég náttúrulega þurfti að fást við var Kárahnjúkavirkjun. Það kom í ljósir og að byrjaði á henni, eftir og að byrjaði á henni. Það var ekki hægt að vinna meiri umhverfisspjöll á Íslandi. Neikvæð umhverfisáhrif. Í sjónvarpinu í kvöld voru sýnd ný heimildarmynd um baráttu Ómars gegn virkjunarframkvæmdum við Kárahnjúka. Myndin hefst klukkan 20:35. Nú. Nýrðu. Bí, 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 og dyrrinn bí, fuglinn flýgur upp í ský, fimmur bíllar spjælinu. Nú ert þú orðinn áttræður og ég held að sé svona óvægt að segja að þú eigið er ansi sérstakan stað svona í hjörtum landsmanna. Hvað finnst þér það? Æ, ég mjög feimið við það. Hvað getur maður sagt? Lítil þjóð, yndislegt fólk. Mörg lítil smákorn í heiminum, en getum gert svo mikið og það er þakkavert að hafa lifað svona lengi og verið lifandi meðal fólks sem er hér allt í kringum okkur. Það var rót til hamingju Ómar, en Jóhanna Vigdís, þú ætlar að segja okkur hvað verður að dagskrá í Kastljósi kvöld. Í Kastljósi ætlar að koma Agnes M. Sigurðardóttir, biskup Íslands. Við ætlum að tala umdeilda auglýsingu þar sem var verið að auglýsa sunnudagaskólann og kirkjuna, þar sem Jesú birtist okkur með brjóst og andlitsfarða. Og skiptast að skoðunum um þá og síðan ætlum við líka að tala um yfirlýsingu biskupanna þar sem þau hvetja til þess að egypsku fjölskyldunum verði veitt varanlegt dvalarleyfi hér á landi. Missum ekki af því. En þá ætlum við næst að huga að veðrinu. Því það var víða hryssingslegt í dag með slagveðurs, rigningu sunnan og vestanlands en úrkomulítið var í öðrum landshlutum. Það dregur smám saman úr veður hæði í kvöld og í nótt. Á morgun býr okkar útsinningur með skúraleiðingum á vestur helmingi landsins en sólríkt verður þegar austar dregur á landinu. Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur fer nánar yfir þetta að loknum íþróttum. En þá áttum við að sjá hvaðan Einar Örn Jónsson býr upp á í íþróttum kvöldsins. Guðni Valur Guðnarsson rústaði í dag 31 gömlu Íslandsmeti í kringlukasti Karla. Kast Guðna í dag það fimmta besta í heiminum í ár. Ísland mætir Lettlandi á morgun í undankeppni Evrópumóts kvenna í fótbolta. Fyrirliðin ánægð með nýliða liðsins og hlakkar til að sjá það spila. Jákvætt að fá þessa ungu stelpur inn. Við þurfum aðeim að halda. Og stórkostlegur varnarleikur Bam Adebayo tryggði Miami sigur á Boston í fyrsta leik liðana í úrslitum austurdeildar NBA körfuboltans. Vestan Main sló Denver Clippers út. Og mætir leikars í úrslitum. Já, þá áttum við næst að fara yfir helstu atrið þessa fréttatíma. Lítil tenging er á milli þeirra sem greindust með koronaveiru smit í gær. Einungis einn var í sóttkví af þeim 13 sem greindust. Sóttvarnalæknir segir enn ekki tímabært að herða takmarkanir. Dæmi um að fólk hafi látið sig hverfa til að forðast brottvísun frá Íslandi og sumir hafa enn ekki fundist. Formleg leit ekki hafin að egypsku fjölskyldunni sem fór í felur áður en vísa átti henni úr landi í morgun. Evrópusambandið ætlar að kynna nýtt kerfi við móttöku flóttafólks og afnema Dyflinnarreglugerðina. Forseti framkvæmdastjórnar ESB tilkynnti þetta í stefnuræðu sinni í dag. Óvissa ríkir þátttöku stærstu lífeyrissjóða landsins í hlutafjárútboði Icelandair sem hófst í morgun. Forstjóri félagsins segir að erfitt verða að ná markmiðum útboðsins án þátttöku sjóðanna. Við segjum þetta gott í bili, verðum á okkar stað auðvitað í útvarpi og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld og alltaf á rúf.is og þá hægt að horfa á þennan fréttatíma sem og annað fræðslu og skemmtiefni í rúf appinu. Takk fyrir samfylgdina og sjáumst klukkan 10.